Siyanamkela Avalanche of Grace, igama lami ndithenjiwe emolweni. Namhlanje size nelizwi lenkuthazo, ufuna womelele kwindlela yakho yokholo. Ungathi xa ujongene nezilingo, uthi uba ujongene nokugula, uthi uba uyahova bekhona, ngeba andikho kule meko, ngeba akukho nje. Ukhona noba uyagula, noba ukwindlela enyukayo enameva, ukhona uYehova unawe. Yomelela namhlanje, ungabikho nto ekususa kuye. Sizamazamana nokholo lwakho uba malisoloko luqinile, lubambelele kuYehova noba kweyiphi na indlela. Iyandinqinela abaseKorinte isahluko seshumi ivesi yeshumi elinesithathu. Ithi uthembekile uYehova, uthembekile uThixo, akayikuvumela ukuba nilingwe ngaphezu kwenenako. Owothi kunye nesilingo eso avelise ithuba lokuphuma kuso, ukuba nibe nako ukuthwala lo mthwalo. Ithi thina kasoze sithwalise umthwalo esingeke siwuthwale. Into ethetha ntoni? Into ethi uba unathi kule mithwalo esithwele. Nguye osenzayo ukuba sibe semandleni, nguye oqinisa ukholo lwethu. Ukholo lwethu luqiniswa zizilingo. Andazi uba ujongene nesiphini isilingo, kodwa ungavumi bekho isilingo esiza kususa kuYehova. Nantsi iyandinqinela Timothi wesibini isahluko sesibini ivesi yeshumi elinesithathu. Ithi uthembekile uYehova, thembeke noba thina sithembekanga, uhlale ethembekile kuthi. Iphinde incwadi yabaseTesalonika besibini isahluko sesithathu ivesi yesithathu. Ithi uthembekile uYehova, uyasigcina kwinkohlakalo. Andiyazi inkohlakalo ojongene nayo, kodwa wazi ukuthi ugcinwe nguYehova. Ayizukwenza nto la nkohlakalo yabo xa wena ubambelele kuYehova, xa wena uthembe uYehova, xa wena wamamkela uYesu Kristu. Yamkela uYesu Kristu kwezi zilingo nakwezi zinto ezimbi ezenzekayo kwiintsuku zokugqibela. Yazi uba njena uYesu Kristu uza kuncedisa, awuwedwanga. Ufuneka futhi usoloko usemandleni, uzomeleza ukholo lwakho ngama-declarations. Utsho uthi njena kwiRomans 8 verse 38 and 39. Ithi kuba ndiyisekile kukuba nakufa nabomi nazithunywa zizulu nazilawule naziphathamandla nanto zikhoyo nanto zizayo nabuphakama. Verse 39. Ithi nabunzulu nasinye isidalo esisimbi asikuba nako ukusahlula thina eluthandweni lukaThixo olukuye uKristu Yesu iNkosi yethu. Lelizwi lakho elo kufuneka ulidiklere every day, uthi nothing shall separate me from the love of Christ. Uzibale ezi zilingo, zonke ezi zinto ezibaliwe la, uzibale, ubale ezi zakho, ukuba intswelo ngqesho yami nayiphina into ojengene nayo, bala yona la. Uthi njena soze ungihlukanise nothando lukaYesu Kristu. Akukho mntu ozawuthatha, akho nto ezawuthatha ukholo lwam kuYesu Kristu. Ume elizweni, ume kwelizwi. Sisithembiso ekufuneka uziqinise ngazo. What a declaration. Phinde futhi esinye uma usifake kwidayari yakho, Joshua 24 verse 15. Etshoyo into yokuthi mina, as for me and my family, I will serve the Lord. Uthi mna nendlu yam ndizamkhonza uYehova. Usoloko uzitsho njalo ezo scriptures, ukwenza into yokuthi noba kuvela ephini into, ukholo lwakho lona liqinile. Izawungena phaa engqondweni yakho, ingene nasentliziyweni yakho eza scriptures. Usoloko uziphinda-phinda. Wenza njani? Uqinisa ukholo lwakho njani. Asifuni uba ubuyele emva.
uthembekile uyawo. Asifuni ubuyele emva, asifuni umthandabuze uyawuva kwiintsuku zokugqibela, kwi-end times, ungabulenga uvume. Instead ubiza abanye abantu uba izani naku ukuphumla, ngoba noYesu utshilo wathi izani kum nina nonke abasindwayo imithwalo, zanika ukuphumla. Lilizwi lokuthembeka kwakhe nalelo, ngoba into ayithethayo akathethi nje into engekhoyo. Uthembekile, akafani nam nawe. Uthembekile, ngumdali wezulu nomhlaba. Ngalo lonke ixesha ufuna sizithembise ngelizwi, sizomeleze ngelizwi likaThixo. Yomelela namhlanje. God bless you. We love you. Jesus loves you.